Nyabete, Nyabete, Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari namang'ana eh. Nyabete. Tari last week nakwete chibese Ee. nkagotebi toshughulikere amang'ana yokogita Oshugurikere amang'ana ye title deed. Ee bono ma- So, kai bono goikire. In fact, buna buna oroche ebinto bire ebinge, amang'ana nambwate agati yaye ebinto bire ebinge ake. In fact am Amang'ana gwa ki ayio akobwate? in fact amang'ana Onye tori straight fo- Yeah, omanyete yeah, inche I'm ngotaka very omonto oria ore straightforward. straight forward, Madam, oito ogokora I'm nere very egasi. straight forward. Gose ekero Inche ng'amwete nomonto gokora omuya. egento buna eke iga, Eh, eh. ngotaka twakora rimo twakora. In fact ine ebinto ebi na na chipost buna echi na napangire nsa. ninde tiare gokora, ing'a chingaki chinsinini madam, nkorobereria amang'ana nko mbeke ebinto bionsi pi round iga, nkore ma esabu. Igo bono totebe etitle deed Eh. ngocha ere very soon. In fact very soon. Nore sure? I, I, yeah, of course. Sure kabisa? Nintomete eripoti eye. Tintagete togosane naye ase Mbuya eng'encho mono, tokobeka madam. chirandi chiane iga iga, manye Eh. twakoranire naye, Eh. ng'ende nkore ebinto biane. Etitle deed. Makori. Eh. Etitle deed. Inche naigwe bobe. Karatiga ango, nki kegendererete Makori, iga akwanete omogondo oria buna gwakwanete, baba, riria buna gwakwanete ng'a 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 okamiokia na omoro ogansoa imwe bosibori Oyo ominto, ning'o? Oyo ning'o? okaonia oboremo nyomba yane teiyo ase gaki na Oyo ning'o? omogondo oremire, indi kwaonetie enyomba. Karatiga omong'ina, karatiga omong'ina. Oyo ning'o? Eh! Oyo ning'o? Pastor ekobora. Igo bono naye, nkagete na omong'aini ore, nkagete ng'a na omwana ore omong'aini, ebesa okare ko aye ngosebwa ogaka rende gose bono naye ogocha koinuka korwa oo bosa omwana one. Tingobwati ensemo. Yaya bono onye kogosebwa, naki ngoteba ng'a omwana one kabe omong'aini, egere naye tocha koinuka korwa Mombasa bosa, ase eng'encho abamate iga iga bamanyete ng'a omwana onyarebe Mombasa aye. Ekero are Mombasa, at the end of the day, ng'ina arabogete inse aa, igo torabogete iga enchara egotoita, tiga ango bamanye ng'a yaya rero omong'ina oria iga agirentete, buna omwana oria oyo are Mombasa, rateme bono okogenda rirorio, amang'ana achare are inse aiga ebinto bisumaeri inse aiga, erinde abe obogima bogende na inche mombeke buya. Nabo igo mama Eeh bono, bono. naende ndanywe riogo, eh aye mange nkogamba tore. Sasa bono mama, naende kwabwate rende amakari, togosiba risinini ong'otere eriogo rikore egasi, yaya. Naki ekebono gekoba ekegusii kegoteba ng'a okobiara okuya, tari kegusii keria kegoteba ng'a okobiara okobe kwa nyoni etagotoma. Maiga bono, Nyasaye na omuya amasabo nkona gosabera abana bane, na ekero ekia eng'encho esukuru na egento kia maana, naende nagokire, omwana one, abegete chianga chintambe chingiya iga chia Mombasa, eboyeti buna anyebogetie erusi eh. Nonye na abaamate bagoteba ng'a omong'ina oria are na abana baye ndoche, ere buya. Iga intwe bono ndagenda gochia iga iga, lakini amasabo nkona gosabera abana baye. Nomaete eira tata andierete ekero are are nyagitari atarakwa inche namorendete. Tata ominto oyantebetie iga, omwana one. Tobasa gotiga omwana omino Jerusha, toibeire babere iga, buna more babere iga iga mbarendete. Inche egento ntagete korwa ase more, nokoigwana. Inwe na amanyinga aya amo, motware amasikani gochia ase oyonde. Natemire ase nkonyara, nakoirire esukuru gwasomire. Tetoka ng'a ebinto bire obongo bwao ime ebinge igoro ya abamura, igoro ya nini. Open your mind, kaba omonto omong'aini, rengereria ebinto ebiya aye. Furthermore, aye nochiete extra mile, nana komanya ng'a omonto osomete nkoba are omoriri. Omonto osomete oboriri bogokora ki? Bokorwa omotwe, ong'ainie, omanye naki akomenya na abanto. Tari lasima orikwe egasi, erio nonyigwete. Otware amasikani, momenye amo buna abanto bomo, ntotorambora okoboko kwabo, narambore okoboko kwabo okorio, mokwane. Inki omanyete nakorera iga? Inwe na amanyinga ayamo, buna abanto abamo. Tintageti gocha koigwa amang'ana aya ng'a oyo nomomura bw'okobuna na omomura mogokora ki. Ore ase orabase konyora omomura oyio onde taiyo katiende anchete. Nokobasumbua akili akili iga, nabake more mbono mogokina, na abaya mbono bagokora ki? Bakoigwa. Tingocha gokwana ing'ana eri naende engaki ende. Momanyete chiairusha? Oya. Mbogocha koigwa ngokwana ing'ana eri naende engaki ende. Natemire kobarenda, natemire kobaagata buna abana bane. Tintageti nkwane amang'ana amange, ring'ana erimo na esukari. Moigwete buna ekegusii kegoteba? Amange na obosongo. Nabono inde, timbasa koigwa mang'ana aywo naende iga akabe ng'a nomomura bokong'u. Never ever. Twaigwanire buya, anchana inwe na abana bane. Ing'ana eri tingori tingoriirorera naende, nachire. Ngoya nkoigure. Tumia togokora nkegete. Aye baba ngotebie, nkogotebia inde? Ntebi. Takobua nagotebia. Kwanza naki okorokwa? Nkorokwa Kerebi. Kerebi? Inche nomanyete naki nkorokwa? Yaya. Inche nkorokwa Nyanchera. Ndagotebia orache gokwana? Yaya ntebi. Ningotebie? Takoboa. Tokomanya. Noche kobwati kwanyabeta? Omonto ore behind that kwende okobwati kwanyabeta nkemonto. Kemonto oyomo. Naende nyabeta, korwa twamoire komoita. Lakini inche nkamorora amabera kulingana komorora buna omosike ominto amapesa aye twamoire onsi pi, ngateba tiga ngateba tiga ng'ende mosi moigorere. Omonto omwana obange. Egasi twenge baba ng'a togwanchana naende ngoteba. Lakini inche angare ase eng'encho ya omoyo oria mbwate, ng'enda nkamoigorera. Nimbe tonyeboni gaki omonto anyore, inche gaki ekiane kierire. Naki oche nkonya nkonya gosiomeria siomeria iga. Eh, nkwakorete buya ase okomoigorera, lakini nyabeta mpaka bono iga taraika sobo. Ekeene taraika sobo? Taraika, riorio aakoboete naende ng'a kemunto nabo ara aranyore kemunto ande gati kabere. Yaya omosike oyio na esimba, naende onye taraika sobo, bambwate naende bono eria kabere, lakini tinkagereti. Makori, eke nki eke okorete iga? Ng'ai oboremo bore? Eh? Ng'ai nakobori ng'ai oboremo bore tiga takong'orora ng'ai oboremo bore aria mokuru kwanchera ng'o ochete na omokungu ogocha koonia oboremo oboremo bwane ng'ai ng'ai bono makori koira abana kware ng'ai kwanya koigwa omong'ina omogotu ogoita omosacha. Nonyorete omwana omomura nkogwatera, nonyorete omwana omomura nkobatera iga. Karatiga. Karatiga ango. Ekanisa eye ngochi tindi Irango kwana gose. ng'ora. Omwana omomura araete nonye Sara aranyorete abana ekero are emiaka ya obogotu. Ng'ora, aa nkwane inche nkokora ebinto biane iga. Makori tori gochi gokora binto ebi ma. Inche nkokora ebinto, nonyorete omwana omomura, Omwana omomura. emiaka eye yonsi pi, Kai kwa- nyebarengwe. Emiaka eyio kwabere isiko Nairobi, ng'a ng'eisigete buna omama kanisa ng'eisigete, ng'a ng'ai nare konyorera omwana omomura, gokana na baba kwancha oko Nairobi. Naende nare gosoka isiko ya enywomo, nigo kware gocha goteba na omong'ina ambwate na omosareka. Beka ngomonwe efridge. Beka ngomonwe- Makori. Beka ngomonwe efridge. Makori tori gochi gokora kende iga omogondo, ng'ai ng'ai nkoira abana aba. Ambo. Buna bono omwana nyabeta nigo Nyorera asire. ngo omwana nobwate omwana omomura. Aye nore nkaa okonyora omwana, igo nkonyora omwana embere obosa ng'ai ore, nore nkaa gose mbabe gwancha gokana buna igo. Ngotomere omogati botambe. Tintageti mogati nonya na enyomba y'obochenu tobwati Ng'ai omwana igaa. omomura? Ng'ai ng'ai bono iga ng'ai inde, eh, iga ng'ai inde. Tata tiga mama kira, tata notokorere igo, obwate totagorere enyomba, buna intwe abana bao na mama, niomanyete intwe togochi kobera, ogatoseria.